Iranor zeggúa IRGC-r senior commander asé, íba ebbódda dómki diyé Amerikare. Ar torfóttu Israeli midiya ókkole yián dawa goittó saádde Mustafa Ali Khomeini ná basé, yátoba Mustafa Ali Khomeini eén duk faiyé, ziyánor zoriya yá uggúa ziañta asé né mora asé, yátoba biyúcor mazé, kumar mazé foóñiccé, honókiye hoói nofaré. Iranor zeggúa IRGC-r commander asé, General Mohsen Rizai, íbaye hoitó saádde ki, ossé zodi Amerikaye continuously, lagatar Strait of Hormuzor mazé zodi blockage raké dóile, añára Amerikar ze hodún interest asé, íinor uore attack goríyum. Amerikar interest mani Amerikar amodoni zeré asé, éreyó luksán goríbou hoitó saádde yá General Mohsen Rizai. Ar torfóttu yá uggúaye yián dawa gorédde, añára ódde fottí din 70 million yátoba 80 million barrel tel besir. Zeén niki ze súlar mazé US adde Iranor mazé ceasefire óil, yár fore lótiyoré añára ódde éilla besat así. Aijjó foijjonto besir. Mogor añára ki alada ekká rastattú besir de, oinno ekká rasta báiyore besir de telín. Tóile yá uggúaye dawa goittó saádde, yá uggúa hoitó saádde ki, añára hálot yián ze súlar mazé dekkílam eilla ferecani bonibóu de, étolla bóliyoré añára ekkán oinno rasta kúillilam, oinno ekkán route toiyar goijjílam, ziyánor modot loiyoré tel besi fari. Éilla ekkán route toiyar goríyoré íntu besir añára yá. Tóile íbaye fáñti fáñti yiáno dawa goijjé de ki, Iranor fáñti Caina hámica asé. Caina US-or pecharor mazé nuaibóu. Cainaré zeto pecar dibou ná keno, Amerikaye honóttor mazé Caina US-or pecaror tole nuaibóu. Étolla bóliyoré ítara ódde añárar loiyoré milizúliyoré ham goríbou, añárar loiyoré cócodúri gorát táibou. Ar torfóttu añára dekídde Iran adde Turkir mazé yó relation bála asé, egenawoti bála asé. Étolla bóliyoré añára yó yián acá gorír, Turki ódde añárar loiyoré hámica zeilla cócodúri goijjíl, eké fote ódde cócodúri gorát táibou. Amerikar pecaror mazé nuaibóu. Iín hone hoitó saádde yá Mohsen Rizai. Ar ekkán report asé de yián óilde ki, Israeli uggúa channel asé, media asé, Channel 14, C14. Íbaye dawa goittó saádde ki, Iranor zeggúa supreme leader asé Mustafa Ali Khomeini, yá uggúar ze hodún video release ór, yá uggúar ze hodún video hókumote IRGC-ye dahár íin beggín furan video. Étolla bóliyoré añáráttu yián andaca asé de, añára yián biccác gorír de, Mustafa Ali Khomeini yátoba loráir mazé morigiyói, ze súlar mazé 28 February 2026-or mazé attack goijjé, íbar mazé yátoba Mustafa Ali Khomeini eilla duk faiyé de, ze dukkán bordac gorí nofarí, eto boro duk óiye ziyánor zoriya yá uggúar matá hóraf óigiyói, yátoba íba biyúc, zennor honó úñc nái, eddoilla mikká kumar mazé foóñiccói falla ín hoitó saára. Kiyá, yá uggúar sóiyi sóiyi video nofar hísafe. Ar torfóttu Irane hoitó saádde noó, Israeli ze hodún media asé íine Mustafa Ali Khomeiniর information tuadde, yá uggúa horé asé, horé zar íin tuadde. Mogor añára bekuf noó, toó information nodiyúm, ítara ín hoitó saár. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.